Sangrong salo Khowai Tulashikhar amchaio Jonojati Gourob Diwas sal palaijakha. Manjakha Khowai Jila Porishad Chairperson Aparna Singh Roy, Khowai District Additional DM Sumit Kumar Pandey no khobwi tei kubun adongrok. A salo Jonojati Gourob Diwas salno rwgwi kwbangma stall rok phiyogwi rijakha. Aboni yagulo a salo stall no berai naikha pandao manjaknai kubun nairwuairok. Tulashikhar RD block ni under o kaisa district level kaisa program jonojati twi. To o program o ang puila tini je jonojati je utsob twinai, chini sara Bharat borsho o chini bukung bara orthat jonojati. Tini chini madam sai kha je Birsa Munda ni sombonde norokno clear khe sai khna rikha. Borok khoroksa Munda jatiyani bongso, bo khoroksa jonojati. Hingkhe chwngbo jonojati o khobjago. Jonojati o chini Modiji Pradhan Mantri chini sara Bharat borsho o tabuk morjada ri tongo. Haiching ang madam bai phai kok salai kheno, tini hai salo bo naidi busuk kha kaham. Chini jonojati rok hamjagoi, chini sanskriti, chini culture bo thaising ano mwnwi sao. Tini ang rignai kan phainai. Nada naithok ang chungo. Asole bo belai tini naithokjak, bo tini chini rignai kan phaijak. Hingkhe chwng nugwi tongo, jekhuno chini Tulashikhar RD block o norok SHG group bai songni ekta jekhuno program khe khai chini DM madam bo rignai rok kan phaima nukya doba. Ei, abo wngkha chini sanskriti ni khoroksa morjada. Hingkhe chwng tini je Birsa Munda ni sombonde ang sana thangya, bini je tongmung chamung sanskriti culture hoite jeta bir judda, bini kisa phano chwng ek ongso phano swrwngna nangnai. Jar karone sara Bharat borsho o tini hai dino program choli tongo, chini Tripura rajyo o mai program choli tongo. Hingkhe bishes khe ang hambai mario, mohai program chini Tulashikhar RD block o wngya kho, thangnai bosoro Pohormora rogo wngwi tongo, nugwi tongo. Phiyaba taklai chini ADM sir chini jela sabhapati ni chaitokma bai chini Tulashikhar RD block o mohai program khlaima twinai borokno belai hambai. Hingkhe norok tini jotto participate khainai, mo bisoi tini kisa phano knowledge o twlang khna kha khlaio. Khowai ni simi Biplab ni kokthum, Chini Khorang.